Cara buka pintu IR 5000, bukanya ke depan, tarik langsung kebuka ya. Kalau IRA 6255 beda lagi. Nah ini kalau ini IRA 6255, di sampingnya ada bolongan, kita tarik juga ke depan. Nah di sini ya, jadi tidak full. Di sini ada cover, dia yang ditarik di tengah sini ya.